Shmai fan byw Connagh. Shmai. Shmai, Dwi Erioed Wedi, Connagh. Dwi yma heddiw I chwarae Dwi Erioed. Dwi Erioed Wedi. Probably about dishes. Oh, mae Connagh yn ddiog iawn. Yeah. A ti wedi, come on. Do. Acos o'n i'n arfer martial arts. Ie, ond ti'n arsehole hefyd do, pan ti'n ifanca. Wel, roedd arfer cael reputation ddiddorol iawn I dweud y lleia. Do. Ie, dwi'n cofio. Nes I torri mewn I, wel, not that bad. Fi efo ffrindiau pan ni'n ifanca, ni chwarae fel pêl-droed dros ysgol, ond ni angen fel neud dros y ffens. Oedd un noson, oedd rhywun yn meddwl, pobl yn trio torri mewn i'r ysgol. Oedd y peth nesaf yn gwybod, fel 20 police officers yn fyna gyda fel ci a pethau fyna, get on the floor, get on the floor. Ie, acos roedd fi'n cofio hwnna, acos fi'n dod adre, a oedd fi'n crio. Hei, ti'n fod? Do. Do. A fy ngwyliau yng nghoffw. Fi'n cofio mynd ar y traeth. A traeth, neb yn gwisgo dim byd. A pen nes I ymuno nhw, pam lai? Pam lai? Naddo, dos dim clem dy fi sut I wneud yma. Dim clem. So basically, os ti'n hoffi rhywun, a ti eisiau dangos dros fel, a ti ddim gallu gweld nhw mewn person I rhywbeth yna? Roi enghraifft I fi te. Sa'n mynd I roi enghraifft I ti. Ti eisiau gwybod beth sut ti wedi gwneud am dyddiau ti? Fel just through letters. Chyfr on. Caid y ceg. Do. Ces I clymudiau amser maes yn ôl. Oedd rhaid I fi dweud bwys o enw. Nid Connagh, nid Angel ydw I. Fi'n gwybod hwnna. Do. Un neu dau, one night stand, dyna I gyd. Nid fel ti, Connagh. So, ti Be ti'n trio dweud? So, ti wedi cael. None your business. Okay. Be? Ti'n gwybod ti wedi? Be? O ti wedi mynd I tŷ bach ar dy hunan? Ww. Do, sawl gwaith pan o'n i'n meddwl. Ceisio fi dweud wrthyn nhw'r stori? Pa un peth yw'r stori? Pan oedd ni ar gwyliau gyda teulu mewn Bulgaria. Ces I cawl, a 20 munud wedyn, roedd problem yn fy molar I. Agor o drws, a mae'n edrych, a mynd, a mae'n rhaid... Explosive. Doedd dim digon ar amser dy fi. Wel, dyna beth sy'n digwydd. Ac ffeindiwys I mas, nes ymlaen, roedd colar ydw fi. No shit. Oh yeah, loads. Ti wedi? Yeah, like, oh, really nice pair of socks, thank you. Naddo. Un ochr arall. Ochr arall, naddo. Yeah. Wy'n gari. O'n weithio. Fy mab ydi. Pa I siarad fi'n emotional. Wy'n falch iawn. Wy'n falch iawn. Ia, falch iawn. Dos dy fe. Cari ti hefyd.